Yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ liˇ ha liˇ yuˬ leh iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ awˬ liˇ taˍ laˍ taˍ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ liˇ yuˬ leh iˉ kaˆ suhˉ yuˬ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui taˍ te chehˇ-aw ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ hk'aw lo le, maˇ te maˇ hpehꞈ ve chaw mawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve hk'awꞈ liˇ ha liˇ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'awꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw mawˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve tuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve yoˬ.